no kuv yuav coj peb los mus saib ib tug txiv ntxawm nyiam tu noog, tu coob tas zog na tsoom phooj ywg na. Kuv coj peb sawv daws los mus saib seb nws cov noog ho yog noog dab tsi noog dab tsi lawm, seb ho pes tsawg tus na tsoom phooj ywg na. Ib pliag kuv yuav muab suav thiab kuv yuav mam txheeb ib tug zuj zus seb yog noog dab tsi na. Noog coob tiag tiag li. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no ncig nyuj ib hnub lawm kuv ho yuav coj peb rov qab los mus saib noog na. Tus txiv ntxawm no, txiv ntxawm koj npe hu cas no? Tooj Pov Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj yom. Tus txiv ntxawm Tooj Pov no, xeem Vaj no nws kuj yog nyiam nyuj kawg kiag, nyiam ua noog kawg kiag na. Kuv coj peb mus saib nws cov noog. Thawj thawj tus no yog sab hwj yom? Tus tom ntej no ne? Diab. Peb tus no diab. Cov no, tus uas nyob tom lub pob tawb tom no yog rheeb no. Ntau tus kawg lawm. Tus nruab nrab no ne, yij koj kum los? Yij koj cob kum. Tus no ne yog noog dab tsi? Ha, coob zoo. Tus tom ntej no ne yog noog dab tsi ha? Caum yaum. Rheeb caum yaum li lawm no. Tus no yog noog dab tsi? Vam Yij Liab los? Ub, tus txiv ntxawm no thiaj txawj yog tu cov noog uas kuv twb tsis tau pom dua thiab na tsoom phooj ywg na. Los peb sawv daws saib na. Nyiam noog tiag tiag thiab. Tus no ne, tus no noog dab tsi? Rheeb thiab yom? Ua quaj no na tsoom phooj ywg na. Tus tom no ne, tus tom no yog Vam Yij Tshuaj. Vam Yij Tshau. Tus tom no sab hwj thiab yom? Ub, tus txiv ntxawm no muaj noog coob tas tsawg tus pab yom? Ob, plaub, rau, yim, 12 tus nkaus no na. Ub, yom. Tshaj plaws. Ub, tsoom phooj ywg lawm, yeej yog nyiam kawg kiag thiab na, thiaj muaj ntau tus mus no na. Nquab tsi no, nquab lub kaub tawg yom? Nquab lub kaub tawg na tus no. Ub, thiaj txawj nyiam noog tiag tiag thiab.